ʻE Tamai, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei ʻinasi ai. Fakamālō lahi kiate koe ʻOtua ʻi he maʻu e Tohi Tapu, ke fakahinohino mei ai e meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. Mau kole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻemau moʻui, ʻemau fanongo ki hoʻo folofola, ke lava ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau moʻui. Mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni mo e lotu Tohi Tapu, pea tau fakatauange ʻoku tokamālie e tapa kotoa pē. ʻOku ʻatautolu ha fakafetaʻi ki he ʻOtua he taimi kotoa pē. Pe ko e lelei, pe ko e kovi, tau ʻilo ko hotau ngaahi matavai ʻoku ʻia ʻAtonai pē. Tau fononga mai he tohi Selemaia, pea tau aʻu mai eni ki he tohi Selemaia, pea ko e vahe 31. Pea ko e talanoa e vahe ko eni, ʻoku sio mai ia ki he ngaahi meʻa ko ē kuo fakakakato ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻi he kuonga ko eni, ko e kuonga fakamui. Manatuʻi ʻoku ngata e vahe 30 ʻi he tala kiate kinautolu, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tala ʻe he ʻOtua, ʻe toki mahino ia kiate kinautolu ʻi ha kuonga ʻamui. E ngaahi meʻa ko ē naʻe tala he vahe 30, e sio fakalaka mai ko ē ʻa Sihova kiate kinautolu mei heʻene houhau ko ē naʻe teu ke lilingi kiate kinautolu hangē ha fuʻu ʻahiohio. ʻA ē naʻe tō kiate kinautolu he taʻu 586 K.M., mei he fou mai ʻia Nepukanesa mo e tau ʻa Pāpilone ʻo fakaʻauha e Siuta pea tutu ai mo e temipale. Ka naʻe tala kiate kinautolu he fakaʻosinga ko ē ʻo e vahe 30 veesi 24, ko e ngaahi meʻa ko eni, ʻe toki mahino ia kiate kimoutolu ʻi ha taimi ʻamui ange. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e taimi ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu koeʻuhi kuo hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea kuo fakakakato ʻia Sīsū Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau talanoa ki ai. Naʻe sio fakalaka mai ki ai e palōfita he taʻu ʻe 600 kimuʻa ʻia Kalaisi. Pea ko ʻetau sio ʻatautolu ko eni mei he taimi ni, ʻo sio fakafoki ki ai, ko e taʻu eni ʻe 2600 mei ai. ʻA ia, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku hangē ʻoku ʻasi he veesi 26 ia e vahe ko eni, hangē ha mohe misi pē ia e palōfita ʻene talatalanoa ki he ʻū meʻa ko eni. Ka ko kitautolu ʻikai ko ha mohe misi. He kuo hoko ʻo moʻoni ʻa e misi ʻa e palōfita ʻiate kitautolu, ʻa ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe nima ʻoku ou toʻo mai pē, ko e vahe ko eni ʻoku kiʻi palōloa, pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe tokoni pē kiate kitautolu ʻene fakahinohino ʻe he folofola. Ko e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe nima ai. Pea ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni: ʻE toe haʻu ʻa Sihova ʻo ʻafio ʻi Saione, pea te ne langa hake ʻa ʻIsileli ʻaki ʻa e fiefia. Ko e veesi ʻuluaki ki he 6, manatu ko e tuʻunga ko eni ʻoku nau ʻi ai, ʻoku nau ʻamanaki nautolu ʻe fakaʻauha Saione. ʻE tutu e fale ko ē naʻe tuʻu ʻi Saione, ʻa ē ko ē naʻe tuku ʻe he ʻOtua hono huafa, ʻa ē ko e fale pē ia ʻe taha naʻe ʻafio ai Sihova, ʻa e fale ko ē naʻe langa ko ē ʻe Solomone. ʻE fakaʻauha ia. ʻE aʻu ʻene folofola ko ē ʻa Sihova ʻene talaange kiate kinautolu, kapau te nau tauʻi ʻa e tuʻi Pāpilone ʻo toe pē ha kiʻi niʻihi tokosiʻi ʻoku nau lavea, ʻe tuʻu hake pē kiʻi niʻihi ko ē ʻo tauʻi, te nau tutu e kolo ni. He kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tuku e kolo ke tutu, koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e sio fakalaka mai eni kiate kitautolu. ʻE toe haʻu ʻa Sihova ʻo ʻafio ʻi Saione ʻo langa hake ʻa hono kakai ʻIsileli, ʻa eni ʻoku tau fakakau kitautolu ki ai ʻaki ʻa e fiefia. Fanongo, lau atu pē veesi ʻuluaki ki he 6. He taimi ko ia, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, te u hoko ko e ʻOtua ʻo e ngaahi fāmili kotoa ʻo ʻIsileli, pea ʻe hoko ʻe kinautolu ko hoku kakai. Ko e folofola eni ʻa Sihova: Ko e kakai naʻe hao mei he heletā, kuo taʻimālie ha ʻofa ʻi he toafa, kau ʻalu ʻo fakamālōlō ia, ʻio, ʻa siʻi ʻIsileli. Kuo hā ʻa Sihova kiate au mei he potu mamaʻo, naʻa ne folofola mai, tala atu, kuo u ʻofaʻi koe ʻaki ha ʻofa taʻengata. Ko ia kuo u toloaki maʻau ʻa e meesi. Te u toe langa ʻaki koe, ʻio, ʻe langa koe siʻi taupoʻou ko ʻIsileli. ʻE toe teu ʻaki koe ʻa e nafa fangongo, pea te ke toe ʻalu atu ʻi he meʻe ʻa e kau fakafiefia. Te ke toe tō ngoue vaine he ngaahi moʻunga ʻo Samēlia, ʻe tō ʻe he kau tō, pea te nau tokoni ʻaki. He ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe kalanga e kau leʻo ʻi moʻunga ʻEfalemi, tuʻu, ka tau ʻalu hake ki Saione kia Sihova ko hotau ʻOtua. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa eni kuo fai ʻi he ʻaho ni, kuo hoko ʻiate kitautolu e kalanga ko eni ʻa e kau leʻo, veesi 6, mou tuʻu, tau ʻalu ki Saione kia Sihova ko hotau ʻOtua. He ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 12 veesi 22, ko kitautolu ko ē ʻoku tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo tau fakataha kitautolu ki he moʻunga Saione, ʻa e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ʻa e Selusalema fakalangi. Fakataha kitautolu ki ai mo e toko afe ʻāngelo, pea mo e fuʻu fakataha e kakai, tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi he langi. ʻA ia ko e tala ko ē, ko e meʻa naʻa tau ʻuhinga ki ai, kuo hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻave kitautolu, uki kitautolu ke tau ʻalu hake ki he moʻunga Saione ko ia. Pea ʻoku tau ʻalu kitautolu ki ai ko e meʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e sio ki he tala ko eni ʻoku talamai ʻe toe hoko mai ʻa e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo fakamahino, ʻoku ou ʻofaʻi koe ka ʻofa taʻengata. ʻOku ou toloaki maʻau ʻa e meesi. ʻE toe fai e ngaahi fakafiefia, ʻe toe tō ngoue, veesi 5, te nau tō e ngoue pea te nau kai, pea te nau foki mai ʻo hū kia Sihova ʻi moʻunga Saione. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e talanoa ia ʻoku tau maʻu ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Moʻoni ʻaupito pē ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku faitotonu. Pea ʻoku ʻikai te ne tuku taʻetautea. ʻIkai te ne tuku taʻetautea e halaia. Ko e meʻa naʻa ne fai ki hono kakai. Ko e hē ko ē ʻa e siasi, mo ʻenau afe mei he folofola ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tautea ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku fai ʻe he ʻOtua ia maʻatautolu ʻoku tau afe ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo lau ko hono kakai. ʻA ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Loma vahe 11. Ko e meʻa ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ʻoatu kitautolu ngaahi vaʻa ʻōlive vao ʻo hunuki ki he fuʻu tefitoʻi ʻōlive ko ē ʻo ʻIsileli ke tāpuakiʻi fakataha kitautolu ai mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua ki hono kakai. Tau kau tautolu ʻo maʻu e ʻofa taʻengata ko eni, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni, ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu, naʻe lolotonga pē ʻetau kei angahala, pekia ʻa Kalaisi. Sio? Pea ko e moʻoni e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke pehē ke tau fai ʻe tautolu ha ʻofa kiate ia, ha lelei, pe tau fai ha ngāue lelei maʻana, mole ke mamaʻo, naʻe lolotonga pē ʻetau kei angahala, pekia ʻa Kalaisi. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai ʻene meesi ai pea talamai, ko kitautolu ʻoku tau maʻu e ʻofa taʻengata ko ia, ʻoku ne teu ʻaki kitautolu ʻa e fiefia. ʻA e ʻaposetolo ʻia 2 Kolinitō vahe 1 veesi 24 ʻoku ne pehē, ko kinautolu, ko e ʻaposetolo ko ē naʻa nau hiki tohi e folofola, ko e kau ngāue maʻa ʻetau fiefia. He ko e hā e meʻa ʻoku tau fiefia, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo e ngaahi talaʻofa ko eni mo e ngaahi palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻo kau ki he ʻofa ʻa Kalaisi mei he Tohi Tapu. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke tau ongoʻi ʻoku moʻoni e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. He ʻoku ou tui au, ko e ʻuhinga kuo patu hotau telinga tautolu he lau e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻaupito pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki heʻetau moʻui. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e ʻomai ʻa Kalaisi ke ne hanga ʻo fakafiefia ʻetau moʻui, hotau ngaahi mamahi. Sio? ʻOku ʻamanaki e Kalisitiane kotoa pē ʻe fehiʻanekina, ʻe talamai pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe taki kimoutolu ki he ngaahi fakamaauʻanga, fakatangaʻi kimoutolu. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ngaahi meʻa naʻe fou ai e ʻaposetolo ko Paula, ka ʻoku fai fiefia e ngaahi meʻa. Pehē ʻe he ʻEiki ʻi heʻene malanga he moʻunga, mou fiefia mo hākailangi, tau ʻa kimoutolu fakatangaʻi, mo lohiʻekina e ngaahi kovi kehekehe. Sio, ʻoku fai ʻe he ʻEiki ia hono langa hake kitautolu, he ʻoku ne ʻomai e ʻamanaki ʻo hēvani. Kuo ne ui kitautolu, kuo ui kitautolu ke tau ʻalu hake ki Saione, kia Sihova ko hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene ʻofa kuo fai. Kāinga, ko e tala ongoongo lelei eni ʻoku fai. Ko e tala ko ē naʻe sio fakalaka mai pē ʻa Selemaia ia, ʻo ne tala kiate kinautolu ʻe toe haʻu ʻa Sihova, ne langa hake ʻa ʻIsileli ʻaki ʻa e fiefia, ko kitautolu ē ʻoku ʻomai ki ai. Neongo ʻetau ngaahi mamahi, neongo e ngaahi fakatanga. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, kuo pau ke tau fou he ngaahi mamahi lahi. Meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke kakai ʻoku nau tui nautolu tokua ʻe toki hoko mai e mamahi lahi he taʻu ʻe fitu, kuo pau ke ʻosi e punakaki. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi he Tohi Tapu, ko e anga fakafuofua fakaetangata pē. Talamai ʻe he ʻaposetolo ʻoku tau lolotonga moʻua mamahi. Talamai ʻe Sīsū te tau moʻua mamahi. ʻOku tau lolotonga moʻua he ngaahi mamahi ko ē, ka ke sio, ʻoku langa hake kitautolu e fiefia. Tau fiefia kitautolu, ko ʻetau ʻilo kitautolu, ke tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni. Pea neongo e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai pē kiate kitautolu, ka tau fiefia pē tautolu, tau ʻilo ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ke tau ʻalu ki moʻunga Saione, kuo fakahoko ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku tau fakataha kitautolu e siasi tapu ʻo e ʻEiki. Manatuʻi ko e siasi taʻehāmai, ko e siasi hāmai eni ʻoku ʻi ai e kakai taʻetui ai, ʻa eni ʻoku fakataha ko ē he ʻaho ni pongipongi ni ki he falelotu, ʻo fai ai e kiʻi lotu, mo e ngaahi meʻa ko ē, ko e fakataha ia ʻa e kakai, ʻa e siasi hāmai, ko e siasi ia ko ē ʻoku ʻi ai e kau taʻetui ai. Ko e siasi taʻehāmai ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū. Ko e siasi ʻoku tau kau kitautolu ki ai, ʻoku tau siasi ki ai kitautolu, ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, siasi ʻoku taha pē ia, māʻoniʻoni pē ia, Ko e siasi ʻoku kau kotoa ki ai e kakai tui kotoa pē. Ko e siasi tapu ia. ʻA ia ko e siasi tapu ʻa e ʻOtua, kuo ui kitautolu ke tau kau ki ai. Meʻa hono ua. ʻIkai ngata pē toe haʻu ʻa Sihova ki Saione, pea ne hanga ʻo langa hake hono kakai ʻa e kakai fiefia, ka toe haʻu ʻa Sihova ki Saione, ʻo ne tānaki mai hono kakai kae nofo ia ko e tamai ki hono kakai. So, ko e meʻa fakaofo ʻaupito eni ia. ʻA e hoko ʻa e ʻOtua moʻui, ʻOtua taumamaʻo ko eni naʻa ne ngaohi ʻa e ʻEla ʻEloha, ʻa ia ko e taumamaʻo naʻa ne ngaohi e femāmenite, ʻe haʻu ia ʻo nofo ko e tamai ki hono kakai. ʻE, te ne fanauʻi foʻou hono kakai ki hono fāmili ʻoʻona. Veesi 7 ki he 14. Fanongo pē kau lau. Folofola eni ʻa Sihova: Hiki mavava maʻa Sēkope, fiefia mo fakaulu, he ko e ʻuluaki ʻo e ngaahi kakai. ʻAi ke maongo hoʻomou fakamālō, pea mou pehē, ʻE Sihova, fakahaofi ho kakai, ʻa e toenga ʻo ʻIsileli. Ko au eni te u ʻomi kinautolu mei he fonua tokelau, pea te u tānaki kinautolu mei he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e kui mo e heke. ʻE ai e fefine feitama mo e fefine fāʻele fakatouʻosi, te nau foki ki heni ko e fononga tokolahi, te nau ō mei tangi. Pea te u taki kinautolu mo e hū fakamātoato, te u ʻave kinautolu ki he ngaahi tafenga vai ʻi he hala tokamālie, ʻa ia ʻe ʻikai te nau humu ai, he kuo u hoko ko e tamai ki ʻIsileli, pea ko ʻIfalemi ko hoku ʻuluaki ia. Fanongo ki he folofola ʻa Sihova, ʻa e ngaahi puleʻanga na, pea mou fanongonongo ʻi he ngaahi motu mamaʻo, ʻo mou pehē, Ko ia naʻa ne veteki ʻa ʻIsileli, te ne toe tānaki ʻo tauhi ki ai, ʻo hangē ko e fai ʻe he tauhi sipi ki heʻene tākanga. He kuo huhuʻi ʻe Sihova ʻa Sēkope, ʻo fakatau mai mei he nima ʻo ia naʻe mālohi ange ʻiate ia. Pea te nau ōmi ʻo hiki mavava ʻi funga Saione, pea te nau matua mai ki he ʻofa ʻa Sihova, ke kai e uite, mo e uaine, mo e lolo, mo e ʻuhi kiʻi sipi, mo e ʻuhi kiʻi pulu. Pea ko honau laumālie ʻe hangē ko ha ngoue tapu vaiʻia, pea ʻikai te nau toe fakaʻauʻausino. ʻE toki fiefia e taʻahine ʻi he meʻe, pea fiefia e talavou mo e mātuʻa fakataha. Pea te u liliu ʻenau tangi ko e nēkeneka, pea te u ʻai ke nau fiemālie, pea te u ʻai ke nau fiefia ʻo tuku ʻa e mamahi. Pea te u fakatopono ʻa e kau taulaʻeiki ʻi he kai ngako, pea ʻe mākona hoku kakai ʻi he meʻaʻofa ʻaʻaku, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, Selemaia vahe 31, veesi 7 ki he 14. Ko e tala eni ia ʻo e ʻamanaki lelei ko eni ʻoku tau ʻinasi ai he taimi ni, ʻe toe tānaki ʻe he ʻOtua hono kakai ke ne nofo ko e tamai kiate kinautolu. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou tala ko ē he veesi 7 talamai, ke ʻai ke maongo, mou fakamālō, pea mou kole, Sihova, fakahaofi ho kakai. Tau talamai veesi 8, te ne fakahaofi, te ne tānaki kinautolu mei he ngataʻanga ʻo māmani, haʻu ai e kui mo e heke, fefine feitama, fefine fāʻele, te nau haʻu ko e fuʻu fononga tokolahi. Manatuʻi e talanoa fakatātā ko ē ʻa Sīsū ʻoku ne teu e kātoanga, pea ʻalu atu e fakaafe kiate kinautolu ko ē naʻe fuatala ki ai e kātoanga, nau fakafisi kinautolu. Pea fekau ke nau ō ʻo tuʻu he ngaahi hala puleʻanga. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku lau ki ai ʻetau himi, naʻe tuku atu e kau faifekau ke nau tuʻu he ngaahi potu kehekehe ʻo ui e kakai ko e misinale laumālie ke nau haʻu. Te ne tānaki mai he ʻOtua kinautolu, pea ko e ʻosi te nau ōmi tangi pea te u taki kinautolu. ʻA ia ʻomai, ʻave kinautolu ki he tafenga vai, he hala tokamālie, he ʻikai te tau toe humu ai. He kuo ne hoko ko e tamai ʻatautolu. Sio ki ai, ʻa ia ko hono moʻoni, kuo fanauʻi foʻou kitautolu ia. ʻA kitautolu ko ē naʻe lau, ʻa ia ʻoku lau ki ai e himi, vakai e ʻofa lahi siʻetau Tamai, ʻene fakahā ki ha kau angahala hangē ko kitautolu, ʻe ui kitautolu tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻE ui e fuʻu kau angahala, ʻa e mousaʻa mo e fakalielia hangē ko kitautolu, ko e fānau, ko e hako he Tapuhā, ko e hako ʻo e ʻOtua. Ko e ui ko e hā? Ko e meʻa ʻe talaki ki he ngaahi motu mamaʻo, veesi 10, ʻe fanongonongo ke ʻilo, ʻe aʻu ki Tonga, ʻe fanongo. Ko kinautolu ko ē naʻa ne veteki ʻa Sīsū, ne toe tānaki. He kuo ne huhuʻi hono kakai. Sio ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lau ki ai ʻetau himi, ʻoku ou ʻilo hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. Ko e huhuʻi ko e paʻanga ʻoku totongi ke fakatau mai ʻaki e pōpula. Ke hoko e pōpula ko e koloa, ʻoku hangē pē ko e ʻalu ki he falekoloa, ʻoatu e paʻanga ke hanga ʻo fakatauʻatāina mai e kapa pulu mo e foʻi mā, hoko ia ko hoʻo koloa ke faʻiteliha ki ai. Pehē pē ʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. Ne hanga ʻo fakatau kitautolu mei he puleʻi kitautolu ʻe he angahala. Ne hanga ʻo fakatau ʻaki kitautolu e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke aʻu ki hotau sino, ʻoku ʻikai ke tau kei pule ki hotau sino. Tonu ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻetau ngaahi meʻa fakasino ʻa hotau ʻOtua. Ko e sino ia, ko e ko e mae feʻauaki. So ko e sino ko e temipale ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga e temipale, he ko e ʻuhinga kuo fakatau ʻe he ʻOtua ʻa hotau sino ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea kuo pule ia kiate kitautolu. Sio, pea talamai te nau ōmi mo e hiki mavava, te nau mātuʻa mai ki he ʻofa ʻa Sihova, pea te nau kai lolo mo e uaine mo e ʻuhi kiʻi pulu, pea ko honau laumālie ʻe hangē ko ha ngoue tapu vai ia, ʻikai ke nau toe fakaʻauʻausino. Sio ki he fafanga ʻe he ʻOtua hono kakai te tau fiefia. ʻOku ne fafanga kitautolu. Kāinga, ko e ʻuhinga ia e sākalamēniti ʻohomohe. Fanongo pē ʻoku lahi e ngaahi siasi, sākalamēniti ʻohomohe ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e sākalamēniti ʻohomohe ko ʻetau fakatātā ʻi tuʻa ʻa e fafanga hotau laumālie. ʻOku ʻikai ko e meʻi mā mo e kiʻi huʻa vai. Ko e fafanga ko e meʻi mā ko e fakatātā ʻi tuʻa ia ʻo e fafanga hotau laumālie ʻaki e mā ʻo e moʻui, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kiʻi meʻi vai ko e fakatātā ʻi tuʻa ia ʻo e vai ʻo e moʻui, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū, ʻikai ngata heʻene fufulu ʻetau moʻui ke maʻa, fō kitautolu ke maʻa, hinehina ange sinou ʻo taau mo hēvani. Ka ko e vai ia ʻoku hangē ko e vai ko ē naʻe ʻange ko ē ʻe he fefine Samēlia. ʻOku ne hanga fakamākona ʻetau ngaahi holi kotoa pē. So ko e holi ʻa e fefine ko e holi feʻauaki. ʻA e fefine Samēlia, fakamākona ʻe he ʻEiki ʻaki e vai moʻui ko ē. So pea toki fiefia. Pea talamai te ne fakatopono mo e kau taulaʻeiki he ngako, pea mākona hoku kakai he meʻaʻofa. Tau fakafetaʻi. Ko e ʻaho ni. ʻIo, ko tautolu ko eni kakai ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau hohaʻa kitautolu ki he paʻanga. He tau ʻilo, palōmesi mai hotau ʻOtua te ne tauhi kitautolu. Pea mo e te tau ō tautolu, ko ʻetau mānumanu mo ʻetau havala. Tau feinga kitautolu ke maʻu e paʻanga lahi. Ka ʻikai ke, hangē ha vai ko ē ʻoku ʻai ki hotau nima. Ngangana pē ʻo ʻalu ke tau ʻilo atu pē ʻoku ʻalu ki fē. Paʻanga lahi ʻoku ʻikai ke lava ai ha meʻa. Ka ʻe lava ʻe he ʻOtua ia tautolu, falala kiate ia. Kiʻi paʻanga siʻisiʻi ko ē ʻoku tau fiemālie pea tau kole ki he ʻOtua ke ʻai ke fakafeʻunga pē ʻetau ngaahi meʻa. ʻE lava pē ke feʻunga ʻetau ngaahi meʻa. He ko e meʻa ʻoku ne palōmesi mai. Te ne ʻomai, te ne fafanga kitautolu, te tau mātuʻa mai ki he ʻofa ʻa Sihova ʻo tau kai hotau laumālie, hangē hotau laumālie ʻotautolu ha fuʻu ngoue tapu vai ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e fuʻu ngoue tapu vai ia, ʻe tupu, he ʻikai ke lava e ngaahi meʻa, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko e fuʻu ngoue tapu tupu ʻafaʻafa pē he taimi kotoa pē. Sio. ʻA ia ko e fakaʻilonga e kakai ʻoku nau maʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tupu ʻenau moʻui. Fua ʻenau moʻui, ʻasi e fua e laumālie heʻenau ngaahi moʻui. ʻOku ʻikai ko e fua e laumālie ʻaukai. Mo ʻoku ou lea maʻu pē ki he ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi, mou manatuʻi. Ko e Fālesi pē naʻe lahi ʻene ʻaukai ʻi he talanoa ko ē ʻa Sīsū. So ko e meʻa mahuʻinga ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko nautolu ē naʻa nau ʻaukai, e kau Fālesi ko ē naʻa nau falala ki heʻenau ngaahi ngāue. Ko e fua e laumālie ia, ko e ʻofa, ko e melino, ko e fiefia. ʻA ia ʻoku tau fiefia ke haʻu ko hotau ʻEiki, fiefia ke tukulolo kakato ki heʻene folofola, ko e ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ki ai ʻetau polokalama, toutou fakamanatu pē, kuo hē e siasi, kuo afe e siasi ia ʻalu, pea ʻoku ou tui au ia ko e meʻa mahuʻinga e ʻaho ni, naʻa ku fanongo he polokalama ʻa Meleana Puloka, ne pehē monuka e konisitūtone ʻo hotau fonua, nau fakaʻamu e kautaha lotu hūfia, pea nau fakaʻamu ke fakafoki ʻa e fonua e konisitūtone ko ē naʻe fatu ʻe Tupou ʻUluaki ke fakafoki e mafai ʻo e tuʻi. Ka ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou tui au ko e ʻuluaki meʻa ia ʻe kāinga Tonga, ke tau foki ki he konisitūtone ʻa e ʻOtua. Kuo liʻaki ʻe he siasi e konisitūtone ʻa e ʻOtua. Ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Fakasōtoma, malanga e kakai fefine, ʻoku ʻikai ke ʻai ha pulonga he ʻulu e kau fefine lotu, siokita e kau taki, kuo faʻa konā e kau faifekau ia, ʻo tuʻa ʻa māmani mo e ngaahi holi, tau falala hotau ivi mo hotau mafai, lahi e loto kovi mo e meheka hotau kakai, ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku monuka e konisitūtone ʻa Sihova, fiemaʻu ke tau foki, he ko e tau foki ke hanga ʻe Sihova ʻo fakatopono kitautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻe hoko, tau hangē ha fuʻu ngoue tapu. Ko hono tolu, ʻe toe haʻu ʻa Sihova, ʻikai ngata pē haʻu ʻa Sihova ʻo langa hake ʻaki e fiefia hono kakai. ʻIkai ngata pē haʻu ʻa Sihova ʻo tānaki mai hono kakai kiate ia ko hono fāmili, hoko ia ko ʻenau tamai, te ne fakafoʻou kinautolu, pea ne fakamākona kinautolu. Kae toe haʻu ʻa Sihova pea te ne fakatafoki mai hono kakai, hono kakai, pea te ne fakangata ʻenau fakaholomui. ʻA ia ko e veesi 15 ki he 26. Fanongo pē kau laulau atu. Selemaia vahe 31 eni, veesi 15 ki he 26. Folofola eni ʻa Sihova, naʻe ongona ʻi Lama ha leʻo ko e tangi, mo e fuʻu tangilaulau, ko e tengihia ʻe Lesieli ʻene fānau, ʻoku ʻikai te ne tali ha fakafiemālie koeʻuhi ko ʻene fānau he kuo nau mole. Folofola eni ʻa Sihova, Taʻofi ho leʻo mei he tangi, mo ho mata mei he loʻimata. He ʻe ʻi ai ha totongi ki hoʻo fakaongosia, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. He te nau foki mei he fonua ʻo e fili, pea ʻoku ʻi ai haʻo ʻamanaki ki he ʻamui, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Pea ʻe foki hoʻo fānau ki honau feituʻu. Hangehangē naʻa ku ongoʻi ʻi ʻIfalemi, ʻoku ʻi ai ʻene hanu, ʻo pehē, Naʻa ke kinisi au, pea u ongoʻi hoʻo kinisi. Hangē ko e fai ki ha kiʻi pulu teʻeki maheni, fakatafoki au pea te u lava ke tafoki. He ko Sihova koe ko hoku ʻOtua. Seuke, hili hoku fakatafoki naʻa ku fakatomala, pea hili hoku fakapotoʻi naʻa ku sītenga, naʻa ku mā, ʻio, naʻa ku laea foki. Pea naʻe hilifaki kiate au hoku namukū heʻeku talavou. Tā pē ko e foha mahuʻinga kiate au ʻa ʻIfalemi? Tā ko e tamasiʻi pele? He ka u ka talatalaaki ia ʻoku ou kei manatu ʻaupito ki ai. Ko ia ʻoku toko mohū hoku fatu ki ai. Kuo pau ke u ʻofa ki ai, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Fokotuʻu haʻo ngaahi maka fakamanatu, ʻai haʻo ngaahi pou fakaʻilonga, tokanga loto ki he hala tanu, ʻio, e hala naʻa ke fononga ai. Foki mai siʻi tāupoʻou ko ʻIsileli, foki ki ho ngaahi kolo. ʻE ngata ʻafē hoʻo feʻaluʻaluʻaki, siʻi fefine fakaholomui? He kuo fakatupu ʻe Sihova ha meʻa foʻou ʻi māmani, ʻoku ʻa e fefine ke fāʻofua ki he tangata. Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli: Te nau toe ngāueʻaki ʻa e lea ko eni ʻi he fonua ʻo Siuta mo hono ngaahi kolo, he ʻoku liliu ʻenau pōpula. Tauange mo Sihova ke ne tāpuakiʻi koe, siʻi nofoʻanga ʻo e faitotonu, siʻi moʻunga ʻo e māʻoniʻoni. Pea ʻe nofo fakataha ai ʻa Siuta mo hono ngaahi kolo, ʻa e kau faʻa mo kinautolu ʻoku ʻalufano, mo e ngaahi tākanga. He kuo u fakatopono ʻa e laumālie ongosia, pea kuo u fakamākona ʻa e laumālie kotoa ʻoku ʻalefa. Naʻa ku ʻā ʻi he meʻa ko ia ʻo u vakai, tā kuo melie ʻeku mohe kiate au. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku fakaʻosi ʻaki he veesi 26, ʻoku hangē ia ko e misi pē eni ʻa e palōfita, ka ko kitautolu ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ko e misi eni kuo hoko ia ʻo moʻoni ʻia Kalaisi. He ʻoku talamai kiate kitautolu, haʻu ʻa Sihova, ko eni kuo hoko mai, haʻu ʻo fakatafoki kitautolu, pea ne fakangata ʻetau fakaholomui. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha, ʻoku fanongo pē ki he lahi e tali ʻo Sīsū mo e toe foki, tali ʻo Sīsū mo e toe foki. Ko e kakai ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatafoki. Manatuʻi ko e fakatomala ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻatautolu. Fakatomala ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai heʻetau moʻui. Talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke haʻu ha taha ia kiate au ka ʻi hono takina mai ia, hono ʻomi ia ʻe he Tamai, tohoaki mai ʻe he Tamai kiate au. Sio, ko e fakatomala ko e ngāue ʻa e Tamai ʻoku ne tohoaki kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e foʻi veesi ʻoku kamata ki he veesi 15, ʻa e tangi ko ē ʻa Lesieli ko ē, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki ia he tangi ko ē, tengihia ko ē fānau naʻe tāmateʻi ko ē ʻi Pētelihema he tuʻutuʻuni ʻa Hēlota ko ē ke fakapoongi e taʻu 2 fai ki lalo, ko ʻene pehē ʻe fakapoongi ʻa Sīsū. Ka ko e sio, ko e hoko atu ko ē talanoa ia, ʻoku folofola mai ʻa Sihova ke tuku e tangi ia. Tuku e tangi he te ne toe fakafoki mai ia e fānau mei he fonua ʻo e fili, pea ʻe ʻomai kinautolu ki honau feituʻu. Te ne hanga ʻo fakafoki kinautolu, ʻomi kinautolu ki honau feituʻu. ʻA ia ko e fānau eni ʻoku talanoa ko ē, naʻe hoko ia ko e tamai, ko ʻene fānau eni, ʻene fanauʻi foʻou kinautolu, ko e meʻa naʻa nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa nau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ko e talanoa ko ē ʻa Sione 1 veesi 12, nau maʻu ia, fakamafaiʻi kinautolu, nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku nau foki. Pea ko e sio ki he, naʻe ongoʻi ia ʻoku hangē ʻoku kiʻi hanu ʻa ʻIfalemi, kinisi, pea kole ʻa ʻIfalemi ki he ʻOtua, fakatafoki au pea te u lava ke tafoki. Ko ʻetau kole ia he ʻaho ni, ʻa e siasi. Fakatafoki muʻa e siasi mei he muna, fakatafoki muʻa mei he maumau konisitūtone ʻa Sihova, pea te nau lava ke tafoki. He ko koe, he ko Sihova pē, ko Sihova pē, ka talamai leva ko e meʻa naʻe hoko, naʻe fakatafoki. Hili hono fakatafoki, pea fakapotoʻi, pea mā ia he sio ki heʻene kovi ko ē naʻe fai. Tala leva ʻe Sihova ki ai, ki he kakai ko ē ʻoku teʻeki ai ke foki mai. Mou foki mai. Ngata ʻafē hoʻo feʻaluʻaki? Kuo ʻosi hanga ʻe Sihova ʻo fai meʻa foʻou, veesi 22, ʻi māmani. Kuo haʻu e fefine ia ʻo kumi ki he tangata. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga foki he ko Selusalema mo hono kakai, ne hanga maʻu pē ʻo fakatātā ʻaki hangē ha fefine. Ko ia ko e husepāniti ia ʻo ʻIsileli. Ka ko eni, ʻa ia ʻoku fai ʻe Sihova e meʻa foʻou, te ne hanga ʻo tohoaki hono kakai kiate ia, ko e tangata ia, ko e husepāniti ia ʻo hono siasi. Folofola eni pē te nau toe lea, pea hoko leva e toe lea. Kuo liliu ʻe Sihova ko ē ʻetau pōpula ki he angahala, ne hiki kitautolu mei he pōpula ki he angahala. Talamai leva ʻe toe ngāueʻaki e lea ko eni, ʻe tāpuakiʻi siʻi nofoʻanga ʻo e faitotonu, siʻi moʻunga ʻo e māʻoniʻoni. ʻA ia, kuo hoko e kakai ʻa e ʻOtua ia ko e nofoʻanga faitotonu, ko e moʻunga māʻoniʻoni. So, ʻoku totonu ke pehē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua he ʻaho ni, ko e moʻunga ʻoku ʻalu mei ai e māʻoniʻoni, ko e moʻunga ʻoku fai mei ai e faitotonu, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo mimio e folofola ʻa Sihova ke feʻunga mo e meʻa ʻoku tau loto ki ai, he kuo fakatopono hotau laumālie ʻo ongosia, pea fakamākona ʻetau ʻalefa ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fā, ʻe toe haʻu ʻa Sihova ke fai ha kovinānite foʻou mo hono kakai, fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ko Selemaia vahe 31 ia, veesi 27 ki he 34, fanongo pē kau lau. Vakai, ʻoku hoko ha taimi, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, ʻa ia te u tō maʻala ai ʻa e fale ʻo ʻIsileli mo e fale ʻo Siuta, ʻo fai ʻaki e pulopula ʻa e tangata mo e pulopula ʻa e manu. Pea hangē ko ʻeku lamasi kinautolu ke taʻaki mo holoki, pea ke hae mo maumau mo ngaohikoviʻi, pehē te u lamasi kinautolu ke langa hake mo tōkaki, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai. ʻI he taimi ko ia ʻe ʻikai te nau kei lau ʻo pehē, Mātuʻa ne kai e kālepi mahi, ka ko e nifo ʻo e fānau ʻoku manenia. Kae kehe, ʻe mate takitaha ʻene kovi ʻaʻana. ʻIlonga ha tangata ʻoku ne kai e kālepi mahi, ko hona pē nifo ʻe manenia. Vakai, ʻoku hoko mai ha taimi, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, ʻa ia te u fai ai mo e fale ʻo ʻIsileli mo e fale ʻo Siuta ha fuakava foʻou, taha kehe he fuakava ne u fai mo ʻenau ngaahi kui ʻi he taimi naʻa ku puke honau nima ke taki mai mei ʻIsipite, ʻa e kovinānite ko ia ʻaʻaku naʻa nau maumauʻi, ʻosi naʻa ku nofo au ko honau husepāniti, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai. Ka ko eni e kovinānite te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli hili e taimi ko ē, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai. Te u ʻai ki loto ʻeku lao, ʻio, te u tongi ia ki honau loto, pea te u nofo ko honau ʻOtua, pea te nau nofo ko hoku kakai. Pea ʻikai kei ako ʻe ha taha ki hono kaungāʻapi, pe ki hono kāinga, ʻo pehē, Mou ʻilo ʻa Sihova, he te nau ʻilo au kotoa pē, ʻo fai mei he siʻi ki he lahi, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai. He te u fakamolemole ʻenau kovi, pea ko ʻenau ngaahi angahala he ʻikai te u toe manatua. ʻA ia, ʻikai ngata pē haʻu ʻa Sihova teuʻi ʻa kinautolu, langa ʻa kinautolu e fiefia. ʻIkai ngata pē haʻu ʻa Sihova fakatopono kinautolu, ne hanga ʻo ʻomi kinautolu, ʻo ngaohi kinautolu ko ʻene fānau kae nofo ko ʻenau tamai, hono fanauʻi foʻou kinautolu. ʻIkai ngata pē ne hanga ʻo fakatafoki kinautolu ke ʻoua te nau toe holomui. Talamai ne haʻu ʻa Sihova fai ʻene kovinānite foʻou, te ne fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Kāinga, ko e kovinānite foʻou ʻoku tau maʻu ʻia Kalaisi. Pea mou ʻilo, ko e ʻuhinga e kovinānite foʻou ko e ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Tohi eni, ne hanga ʻo tohi ʻene folofola ki hotau loto. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ko e fakamolemole angahala, ko hono fakaʻilonga ʻetau fiefia, tau talangofua, fie talangofua, he kuo ʻomai ʻe he fakamolemole angahala ia e mafai ke tau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e loto ke tau fie talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku hoko he siasi he ʻaho ni, ʻenau talangataʻa ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua, mahino leva kiate kitautolu ʻoku teʻeki ke nau aʻusia e fakamolemole angahala. ʻOku nau lea ʻaki pē, ʻoku nau malanga ʻaki pē. Ka ko e kakai ʻoku aʻusia e fakamolemole angahala, ko e fuʻu kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ki hotau loto, ʻoku ne tohi hotau loto ʻene folofola ʻaki ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau fiefia, ke tau talangofua, fie talangofua. Mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko, talamai he ʻikai ke kei kai kālepi e mātuʻa kae maninia e nifo ʻo e fānau, he ko e lea naʻe fai ʻaki. Pehē tokua ko e kovi e mātuʻa ʻeke ki he fānau. ʻE takitaha maninia pē nifo ʻo e tokotaha ko ē naʻa ne fai e kovi. Koeʻuhi ko hoʻo kovi, ʻoku totonu ke fakamolemoleʻi ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou ʻilo ʻoku ō e kakai, lako e kakai ki heli, ʻe tokolahi ki heli, koeʻuhi ko e taʻefakamolemole ʻenau ngaahi angahala, he ʻoku teʻeki ke nau aʻusia e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Tokolahi e siasi ʻoku nau ʻiloʻi pē fakamolemole angahala. Ka ʻoku teʻeki ke nau aʻusia e meʻa ko eni ko e fakamolemole angahala ʻa e ʻOtua ko eni fuakava ʻaki mai e kovinānite foʻou ko ē taʻataʻa ʻo Kalaisi. Tohi ʻaki ʻene folofola ke tau fiefia, ke talangofua ki heʻene folofola. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo mimio, pea ʻoku ʻikai ke tau pehē, ʻō, mahalo ʻe sai pē ia ʻetau kiʻi fanga kiʻi talangataʻa ko eni ʻoku fai, ʻetau fanga kiʻi ouau ko eni, ʻetau fanga kiʻi maumauʻi ko eni e konisitūtone ʻa Sihova. ʻE ʻikai ke sai. He ko e fakamolemole angahala ʻoku tohi ʻaki ia ʻene folofola ki hotau loto, ke tau talangofua, fie talangofua. Ka pea fakaʻosi leva, ʻe toe haʻu ʻa Sihova ʻo ne langa ha kolo moʻona ke tuʻu ʻo taʻengata. Veesi 35 ki he 40 ʻo Selemaia vahe 31. Folofola eni ʻa Sihova, ʻEne ʻAfio, ʻoku ne tuku mai ha laʻā ke fakamaama e ʻaho, ngaahi fāliunga ʻo e māhina mo e ngaahi fetuʻu ke fakamaama ʻi he pō, ʻa e ʻAfio ʻoku ne ueʻi e tahi ke ʻuʻulu hono peau, Sihova Sāpaoti hono huafa. Kapau ʻe lava ke hiki e ngaahi fāliunga ko ia ha taimi mei he feʻao mo au, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, ʻe toki tuku foki ʻe he hako ʻo ʻIsileli ʻenau feʻao mo au ko e kakai. Ko e folofola eni ʻa Sihova, kapau ʻe lava ke fua e langi ʻi ʻolunga, pea ke hakule e ngaahi tuʻunga ʻo māmani ʻi lalo, te u toki liʻaki ʻa e hako kotoa ʻo ʻIsileli, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kehekehe kuo nau fai, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai. Vakai, ʻoku hoko mai ha taimi, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, ʻa ia ʻe langa ai e kolo moʻo Sihova mei he tau ʻo Hananeli ʻo aʻu ki he matanikolo ʻo e tuliki, pea toe ʻalu atu ʻa e kafafua fakahangatonu ʻi he funga māʻolunga ko Kālepi, pea afe hifo ki Koa. Pea ko e teleʻa kotoa ʻo e ngaahi ʻangaʻanga mo e efuefu mo e ngaahi ngoueʻanga kotoa ʻo aʻu ki Vai Kitiloni, ʻo aʻu ki he tuliki ʻo e matapā hoosi mei hahake, ʻe tāpuhā ia kia Sihova, ʻe ʻikai toe taʻaki, pea ʻikai toe holoki ʻo taʻengata. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e langa hake ʻa Saione ko e kolo taʻengata. Ko Saione ʻoku tau talanoa ki ai, talanoa ki ai Hepelū vahe 12, veesi 22, tau fakataha ki ai, ko e kolo taʻengata ē. ʻOku ʻave ʻe he ʻOtua hono kakai ki ai, ʻo ne tauhi ʻa kinautolu ʻoku tui ki he, ko kinautolu ʻoku tui ki he, ʻoku nau kau ʻi he nofo ʻi Moʻunga Saione, ka fiemālie, nau maʻu melino, maʻu fiefia pē, hangē ko ʻeku lau, nau ʻilo e fakamolemole angahala, pea ʻoku fakatafoki kinautolu. Ka ko e sio ki he meʻa ko eni talamai ko ē, ka toki lava maumauʻi e ngaahi fāliunga ko eni, hangē ko e ulo ʻa e māhina, ulo ʻa e laʻā, ulo ʻa e ngaahi fetuʻu, mo e ngaueue e ngaahi peau ko ē ʻo e tahi. Ko Sihova ʻoku ne hanga ʻo ueʻi e ngaahi meʻa kātoa ko ē, fakaulo e maama, pea mo fakaʻuʻulu ʻa natula. Kapau ʻe toki tuku e ngaahi meʻa kātoa ko ia, pea ʻe toki liʻaki ʻe Sihova hono kakai ʻIsileli. Kāinga, ʻoku fehiʻa ʻa māmani kātoa he ʻaho ni ki siʻi kakai ʻo e ʻOtua, ʻa ʻIsileli. ʻA e puleʻanga ʻIsileli. ʻOku faʻa maʻu e tuʻu hake ʻa Tonga ʻi he United Nations ʻo kau mo ʻIsileli. Ko tautolu ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko hotau fakamoʻui, ko hotau Mīsaia ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko hai ʻoku fakafofonga Tonga ʻi he UN, ʻoku tonu ke kau fili maʻu pē kitautolu mo ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku talamai, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe hāʻele mai ʻa Sihova ʻo fakamoʻui hono kakai ʻIsileli. He ko kinautolu naʻe fai ki ai ʻeku talaʻofa ko eni ʻetau moʻui. ʻIkai ke, ʻe tuʻu e kolo ʻo Sihova ko e kolo taʻengata. ʻA ia ko e kolo ia ko eni, ko e kolo fakalangi, ko Selusalema fakalangi. ʻOku ʻave kitautolu ke tau tuku folau tautolu ʻo nonofo ai mo e ʻEiki heʻetau mate, ʻa kitautolu tui pīkitai, kuo fō hotau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo hinehina ange sino. ʻOku tau tuku folau ki ai. ʻA kitautolu kuo tohi ʻene folofola hotau loto, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala pea tau fiefia ai ke moʻui ʻene folofola, tau ʻilo ʻa Sihova. ʻA Sihova ʻoku ne ʻomai ʻene folofola, tau fiefia ke fai ki heʻene folofola. ʻE ʻOtua, mau kole. Ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia vahe 31, ki he kovinānite foʻou, mo e kolo foʻou, mo e fakatafoki ho kakai ke ʻoua te nau toe fakaholomui, mo hono fafanga kinautolu ke hoko ko ʻemau tamai, fanauʻi foʻou kimautolu, mo haʻo langa hake kimautolu ʻaki e fiefia. ʻEiki, tokoni mai. Mai muʻa ke mau ʻinasi ai, mai ke ʻinasi ai e fale ʻo Tupou ʻAena, ʻafifio e tama ko Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua mo e Kapineti mo e kau taki ʻo e fonua, pea pehē foki kiate kimautolu e kakai ʻo e fonua. Fai muʻa ke moʻoni ʻiate kimautolu, fakafoki muʻa e fonua ki he konisitūtone ʻa e ʻAfiona, ʻa e ʻOtua, ke mau tauhi ki ai, ke mau monūʻia. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi, ko e fakaʻatā e polokalama ni, ko ʻetau ʻōlita fakafāmili, kāinga, ke ʻoua naʻa ngalo, pongipongi mo e efiafi, tānaki mai kiʻi fānau pe ko e makapuna, fai e lotu. Lau e vahe 4 e Tohi Tapu, ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē hoʻo lau. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.